mia barca marada si rahotu baitania sorumutu idane ia fatin ia sede peste ia tastolu danau dua i uluk nanai akar ka grade sebu oportunidade tamba bele ita bela sor malu no ita bela halibur pamutu kene ia itane objektivu ia lorong ida ohing nebe maka lori fila fali ita mai ne maka ita tu halo itane konsolidasau itania kampanya door to door. Orsida hausi entrega ma presidente per ne bel explica ma ita la lau door to door ne unsa. E be orsida ti se fahe equipa, ia ia ne pamfletu, ia ne, ia sticker ne, ita fahe halo grupo grupo, ita lau, ita tama ia familia ser ne uma, per ita explica, le liu kona ba modelu, programa politico partido pestenia. Ita la, ita la presidia tu explica bot bot. Te explica ita nea programa. Atu nune povo lo que matan, lili o povo bele conhece no atene o Partido Socialista de Timor ne programa esencial ne makida ne dane. Nega? Ida ne kari ke ida ne mahau tu dehandet. Obrigado ba tempo lorong dia dader mane. Puluk nanai hanya respeta ba presidente Partido Socialista de Timor. Mai honinia equipa tomak, struktura tomak, maka au respeta. E au ne respeta nos va militante sira. Ia tasi tolu ne beke da dauki dane, polana parte tempo, polana fatin, ia da dauki dane, katak sira mosa tena na katak umai dane, esencial base de Partido Socialista de Timor. Oh, mehida katak sirahatene Partido Socialista de Timor va futuro seilori na San Timor Leste ba ui. Hoy da nema iha tanau dua al dia 2 de outubro o hindader tamba o atividade. Makala permiti sira tu mai hene mai be hau fo hatene no dar komisaris no dar hau hele ya tasi tolu hau fo hatene det kata itania votus itania kapa electoral ia al dia 2 de outubro ia duni tamba sira mai ho sirnia fuan sira mai ho sirnia noi kata Partido Socialista maka sei lori na saune baoi tamba itania geração fuan mai honi nia politika Partido Socialista ne beke klean no atu defende barai Estado Democrático de Timor Leste da ne hoy da ne maxira sempre mai consulta o hau isa politika Partido Socialista de Timor hau diana ne sane Partido Socialista de Timor mai honi nia compromiso partido ninia keta nebe tadau kidane sira hatete katak Pele kalai hau dia atu nenei kalais e mahoto dia kata partidu PSTN partidu mate mai be au sempre kole basira partidu mak mate mai be struktura laran e mane be ke la bele mate tamba e mane mai honi nia politika honi nia intelektual barak portanto partidu PSTN se la lakun ia futuro mai tau sira mai ho hanoi dia kata foto tu mai ho foto tahan rua rua electoral tahan rua sira mai prense formulari hene hodi hein duni struktura Partido Socialista Timor atu mai duni ia tempo ene bedet mai be agardese tambo inda dersan sira struktura nasional mai ona mai objetivo atu kuinese militante sira hene hodi confirma kata Partido Socialista o into ia sede tasitolu atu mai halo socialização door to door o insa ba preparação ba elisaun dia 21 de maio ninha. Au sinti itane ma kau se foto ia tuir mai kare ia struktura nasional mak ia se ia planu sei bele kolia dan bahau fa presenta de kata ia ne ia militante ami prontu ona ia parte ia ne
ia moça minha lugar comissário municipal Lauten, ia los parte de Omar, será pronto na moça nessa tal que também, será pronto para ita a tulor ita minha presidente Partido Socialista Timor, doutor Avelino Cunha da Ui. Au si kare taxi ba mai tu em pasier ni reni si fika. Po funu di benaru, 4 anni, 5 anni, so si te so ene poi de frendu, popula sa umbara, ki li fatti ni uri sai ni hela fatti. Segunda morada. E fori uma, e nei ni halo fatti mara, ni hela, ni servizio, ma escol baru. Então, solução mi da nebe. Precisa definir onde plano ida. Parte nebe maka pilihkan para dari sekarang usah kari, mau hotel kari telaten, mau kita narasi sih lagi telaten, ini sih betrok trok narang. Mau ibu ke serdu, kuandu investimen pertama, sempre hasai povo os fati di mema ni hela. Então, proposta di mema peste fo, se kari povo fo fiero a partir do socialista Timor, atu ia basen ko parlamento. Estado tem que halo negociação, tem que colher o família sotou tu mema hela, né? Para harer sir ni perspectiva, sir a cara sair. Foi uma forte decisão. La Bele, como Manaus, e eu no poder, a cara que facilita o desenvolvimento do setor privado e da Halo, mas do povo, os fatos do povo, ela vai nela los. E nem mais de 2000 e tal famílias. Também nem vou ao Rio, vai visitar Fatima, né? Colher o quadro dos militares perdidos, no Mosque, ele foi mensagem, saiu mensagem nacional. Cada modelo de desenvolvimento, La Bele, nessa música, aí leu. A tua aula universidade, a cara que foi tipo o Rerai. Então, qual é a comunidade? Halo encontro boa vida, para a comunidade apresenta propostas de solução para o plano do mesmo governo que está vindo cá. E da mesma peste na postura, peste na posição, para a carica para a Bahia, acontece do ni. A tu muda a população com esta história. Para a tu ele facilita a construção de short, não sei se é hotel, halo fato, eu estou, mas muito complicado. Então, precisa envolvimento, comunidade e solução para litígios entre povo ou setores privados. Sim.